Hello. Ano? Hello. Arpangkat. Oy, Arpangkat. ano yan? Lain rasin. Ah, kucing anak tinggi ke kasih sebuah. Ah, arpangkat. Tahu. Ma ka yasin tak ni seduda. Ha? Yasin tak ni seduda semua. Mana eh? Ha? Mana eh? Rinci. Ano yan? Inti ko sa sekarang. Te esperaré Ano? Ah, hasta Apa? mi día. Te Ano dati ano yan? todo mi Inti día. aku ko sa sekarang. Eh, Te Inta esperaré ni kira aku tak mampu pari resto. hasta mi día. darpang dati amo. Te esperaré Bangkok eh. todo mi día. Kirkiara? Ma ka ya kereta tidak bisa canggih ni. Oh. Ah, ah. Aku Hmm? aku lah yang kudu ma enta. Ni ka bishin ja ke bi la tungon ka thaw tira atin da. Ya esa. Ni ka bishin ja. Ara ka tu tak sen ke ma wa tin itu. Hmm. Ha, at ada ni ka pingin sa kira pe ha singkir. Eh, iris ya. Ah, cuma ada ke tu kan. Hmm. Jadi ada ada ni ka pingin sa kira pe ha. Hmm. Musa thaw kan okay. Ma khuna singkir. Hmm. Sorry kapsulat ya. Harus Sorry kapsulat ya. Ini aku sudah. Jadi, ha? Te esperaré Oh, atika. hasta mi Namastan día. ka ke. Te esperaré todo mi día. Namastan ka ke ka. Te Eh. esperaré No ta ka. hasta mi día. Te Ni ja esperaré ge pero mas kaun ka ke chung ka ta. Ya sih. Ha? Jalan sih. Eh, kare ina ka. Ya jalan. Eh, estaré contigo. Saya kan minta ada tidak. ba? Tak Ah, okay. marah tak sakit. Ko ja jing ja ge. Tak sakit. Oh, Tak sakit. ya. Bo ka. Uskahki an nomor ni choice saldo ki kan fikrah ki Ba ta wana ba. Eh. tak Eh.